O le faasalalauga lena ma le faaaloalo. Le 10,000 lau Afioga o lea e aiaia i le Tulafono foi lea i le faauluulu o le faiga o le palota, aua o lea ua aumai le taiala a le Faamasinoga i le aso ananafi mo i latou e logoina ai tulaga foi i tapenaga. O le 10,000 lea lau Afioga so o se silafia e amata faitau i le aso pe a aumai le faitauga aloaia a le tou ofisa, ae le o le aso Gafua lea e faafoi ai le poloaiga lea a le Malo. Leai, o le aso e uma ai faitau, lea la fai faasalalauga o official account. Mai i lo outou ofisa. Mai lo O le aso la. O le aso. Ia, pe isi fesili. Ia, a leai. Ia, faamolemole lau Afioga. Na maua se tala o le palota e tasi foi lea na se ia Vaimauga o Palauli. O le a le mea lena? Palota, palota e tasi lea faapea mai na e e le palota e tuilagi ia Palauli. Lea na se i fale palota a Vaimauga. E le i oo mai la se mea faapena ia au ou te le iloa. Ok, o le a se tulaga o i ai ia le palota foi lea o le tamaitiiti e i ai manaoga faapitoa lea na faapea e aumai ua uma ona palota i le Aso Lulu ae faatoa alu atu i le Aso Faraile e fai lana palota i luga i Malolo Lelei. E le i oo mai foi la se mea faapena ou te le iloa. Lau Afioga, le 20 lea na taua e nisi foi o ofisa faasalalau, e le i resitala lea sa palota lava, le a tulaga i lea? So se mea lava faapena e le tusa ai ma le lola palota mea uma, e maua uma lava i le taimi lea e fai ai le vasega o le lola, invalid uma. Ae faapefea, o le a le mea na faatuai ai ona tuu i luga ia palota Falealili, Falealili 2 i le fale palota numera 6 lea na po a e, o la e avanoa ai le fale palota numera 6 mo le sui tauva e toatasi. Faatoa omai matou i taeao a la faatoa enter i luga aisea? E tupu loa le mea faapena, e mafua le faatamala i le EO ma le AEO. Ua tuu le mea o le counting sheet totonu o le tusa lea e i ai ia pepa palota. Ae tou te silafia e le mafai ona tatala e le ofisa mea na. Faatoa tatala lava i le taimi lea na fai ai tatou official count i le aso Gafua e count mai ananafi. Na la lea latou iloa. Faamolemole Commissioner, in regards, given la concerns la faapena o i EOs ma AEOs lea ua tele ai concerns, o i ai se consideration a lau Afioga ma le ofisa in regards i le tilotilo la lea i se rigorous system, vetting system mo i latou e faatinoa lea galuega? Ia, o le, o le, o le, o le matafaioi ia au e tusa ai ma, o tagata ia na hire mai e tusa mai lalo o le puleao. A, o le mea la au e fai, e feau lava au i totonu ma aumai se faamatalaga i le mea lea na tupu. A ou le malie i le mea na tupu, e leai se auala e totogiina. O le mea lena e fai ai. What advice would you give to these officials or future officials e agai mai faatino le galuega? Blacklist la tagata agai. E le toe talia i se isi i lumanai. Lau Afioga, ua maea le tatou faiga palota lenei. I lau lava matau faatusatala mai le palota talu ai i le 2021 ma le palota lenei o le 2025, o le tulaga foi lele i le tuai ona maua o faaiuga i luga o le laupapa, aua o le matou galuega e faalagolago i results ia e post i luga o le laupapa. E le mafai ona matou faaaogaina so o se numera e vili mai ai se isi. O lau la matau i ai, o silasila lau Afioga, aua o lea ua i ai le fesootaiga televave. A o le matau atu i ai mai le palota 2021 ma le 2025, tuai lava ona maua le aotelega atoa lava o le preliminary results i le aso e fai ai le palota. O le a se silasila a lau Afioga e toe i ai se tulaga e toe fetuunai ai le system ina ia vave ona maua results mo le isi palota tele? A tou silasila i ai, o le mafuaaga o le tuai, o le faatonuga na ave i EO, taimi lava e handle e latou le tally sheet, lafo mai luga o le telefoni, le WhatsApp lea a matou e vave ai ona matou maua le copy print mai tuu i luga ae la e le i taunuu mai le hard copy o mea ia. Mafuaaga tonu lava. Lea na lavea ai la le mea lea e te saunoa ai, Amo. A tou matau i le po na omai le faiga palota e fa itumalo ia, lea sa mafua la i le mea lena. Ua le puea mai la le mea, e ai e lako le AEO, o lea ua tuu i le AEO le mea i totonu o le tusi palota toe seal, ua le mafai la ona tatala. Lea la vei ia itumalo na i Savaii, lea na aumai ai. Faatoa mafai lava ona talai i le taimi e sa. Tusa palota faatoa talai lava i le taimi e fai ai le official count. Faafitauli lea e te taua nei, o lea e maua i nisi o lipoti, le finagalo o lau Afioga i le Komesina o lea e fai suesuega i nisi o le aufaipalota, ona e i ai a latou amioga foi, ia po o ni gaoioiga foi ua matauina e la outou pulega, ua le tusa ai ma le faatinoga o le aiaiga o le Tulafono e faatino ai latou tiute. Ia, a i ai lava se mea foi lele ua soli ai le Tulafono, ia e molia. A foi le Ofisa o Leoleo e fai moliaga e tusa ai ma le Tulafono. Pe a i ai se mea ua soli ai le Tulafono i lau vaai. Ae afai o se faaletonu faapena foi lele ua tuai ona lafo mai ia le result, ia, o mea na e fai ai au faaiuga ma mea faapena. Tofia la tagata fai palota o i suesue i le taimi lenei? Se i maea lelei le, e uma le vaiaso fou fai mai au ma lau pulega e aumai le debrief au i mea ia, issue ia tulai mai ona maua ai lea o le matou galuega le agai i luma po o le a le mea e fai. A o le a foi le faitau aofai o i latou uma lea sa galulue e faatino le palota lenei i lalo o lau vaavaaiga? 1200, toeitiiti 1300. E ese mai leoleo, le 530 o leoleo. A o polling officials lava ia lea na hire, 1200 ma ona tupu, toeitiiti 1300. O le isi faafitauli lau Afioga, o lea sa i ai tagata ua uma ona assign mo le faiga o le palota, galulue, ae te i ua oo mai o le a fai le galuega, ua le omai le toa, pei ona e saunoa e toa-100. O le a se isi faiga e fai ai le tulaga lena, aua o lea na ave i isi tagata e le i mafaufauina e o e fai palota? Leai, na faaaoga mai lava matou reserve lea na i ai. Ma toe 1700 tagata na talosaga mai, na train uma lava tagata. Ae tou matau mai la na o le 1200 ma ona tupu lea na faaaoga, na reserve mai le isi vaega lena. O vaega uma la lea na toe withdraw mai le taeao lea ua amata ona deploy le vaega, blacklist uma ai le toe talia i le lumanai. O le a se silasila lau Afioga e ono i le lumanai faaaoga mai ia fanau o la ua i luga i tausaga iu o le Iunivesite? O le mea lena e faaaoga e atunuu la i Niu Sila ma Ausetalia, toe ono le mea lena e tatau ona faaaoga. Tamaiti o la e malaulau le mafaufau ma e faatonu foi i le mea e fai ma usitai. O le tulaga lena e agai i luma pe a umi lava ona ou saofai atu. E i ai ni faiga foi lea e atagia ai ni aafiaga o le aufaigaluega fai palota i ni polokiki i le taimi a o faagasolo ai le faiga O mea uma lava na e oo i ai le tilotilo. O lea ou te fai atu ai i le aufaipalota, ae oo mai i ai le tilotilo i mea na. A i ai se mea e tau laumanuia ai, molia i lalo o le Tulafono. Aua o lea sa faatauto uma latou. Lau Afioga ia sui tauva na sa solia ia le nofoaga nei i le taimi o le faiga palota talu ai. O le a se fuafuaga ua i ai ia le tatou ofisa faapea foi le Matagaluega a Leoleo i lea tulaga? Ia, e le, e tasi lava le sui tauva lea na tau, ia ae oo mai foi le sui tauva ua uma le matou galuega lea sa fai. E oo mai lea tapena le matou fale ma, ia ma avatu i ai le fautuaga ma mea faapena. E alu ia i le fale malolo lelei le mafaufau. Ia a outou vaai la i ai, na gata mai lava la i le Aso Sa lena. Ae a sui ia sa i ai i le Aso Gafua, lau Afioga? Ia, o lea sa fai mai le appointment a le failautusi o le FAST lea na oo mai a sa fai mai lana appointment. A o le isi la aualii na na omai, ia e le i mafai ona talia i totonu o la sa talafeagai i leoleo ma a. Ia pei lava ona ou fai atu, leaga sa ua tatou vaiaso, ia ua le toe omai lava. A, aua o lea ou te fai atu, o tagata e faalavelave lau galuega, ia e molia i le Tulafono. So i le isi la faaupuga, e leai lava sa, e leai la se sui tauva sa faalavelaveina la outou galuega. Taatia mai ia au mea na. E le i i ai foi la ia se faasea aloaia ua faatoai e la outou Matagaluega i le Ofisa o Leoleo? Taatia mai ia au mea na Ame. O au, e ese lou alofa i tagata. A, leai se mea o faaletonu, la e sologa lelei mea uma. Faafetai. Mo le alofa lau Afioga, tulaga i le tulaga lava lea, ia aua ne i faaoo foi i ta sau fesili. Ae o gafea o taoto ai le Tulafono lea ua uma i sa ai ona soli mai e se sui tauva totonu o le Maota le fai ma le tulaga lea lea ua sau i totonu. Pei e foliga mai foi lea o lau manatu, lou manatu. A faapea na fai mai se appointment, o fea la o taoto ai le Tulafono, o le Tulafono e malosi. E pei o le tulaga lena. Ia, o le o le o le appointment na oo mai ai le le failautusi o le a le FAST, ia na oo mai lava faufautua mai le galuega. A, o le popolega a le a le failautusi, fai mai e le o malu pusa palota. Ia na ou tali ai i ai, a, o le a leai se mea o faaletonu, la e malu. La ai i o i malu o le Malo, o le a foi, o le fale lenei e camera atoa. A, ai se mea e faaletonu, ia matou te o ai i luga o le camera e tilotilo i ai. Ia ae a foi, ia na pei ona fai atu, a, ia lea na ou alu ai i luma o le ofisa e tali le manao ma mea faapena. E i ai lava mea e i ai le, a, e i ai le discretion foi lele a au e, a, ae ou te iloa lava loa le magoa foi lele e i ai lava le mea e gata ai le laina. Ia ae ou te tautino atu, ia e le i sopoia le laina lena. Faafetai. Le itumalo o Safata 2, e mafai ona e faamaonia mai lau Afioga o lea ou te maua sa i ai se aua o lea sa tuu le itumalo lena faatoa faitau i le isi aso ona o tulaga sa le mautonu ai ia fuainumera o le aofaiga o palota lea sa aafia mai ia se tasi o sui tauva lea ua filifilia e fai sa outou feiloaiga i inei e moomia e lau Afioga sona finagalo po o le a tonu se mea na filifilia ai. E leai se toe saunoa mai. O le tulaga i le palota a Safata 2. Ia. Pe sa amia e lau Afioga i le Komesina ia se tasi o sui tauva e oo mai. O lea e fia manino lau Afioga i tulaga foi. Ia, o lea ua maua atu la, o le mataupu lena i Safata 2. 2. 2 foi pito ia. Leai, o le sasi o le Matagaluega na sese ai le mea lena. Ua feaveai ia, ua avatu le, ua avatu le score a le isi tuu i lalo, sa tatau ona tuu i luga, a ua aumai le score la, e mafua foi ia i nai aufaigaluega. It's an administration error. Lea la na taofi ai loa le tape uma mea, se i toe faasao. E le toe faasao ai loa. Ua feaveai, ua ave le palota a le isi tuu i luga o le isi, ave le palota a la tagata lea i luga tuu i luga. E le se, lea na toe correct ai e le ofisa le mea lena. O le a la se faaiuga o fai i le fesetai? Ia, o le matou ofisa, o tou iloa foi lava, ua uma ona otegia atu. O sau lava taeao na otegia, faatoa alu lava i le fale malolo. Pe faailoa lau Afioga. O le lea lava la sa fia palota ai latou ia e le i resitala i le faiga palota. Le mafai. E le mafai. E fai, mea lena e ala ai ona fai le mea lea o le process lea. Mea foi na tou vaai i le umi o le galuega lea na fai. E fai mea tau o le scrutinizing o le roll. E faapaleni lola. E faapaleni foi la ma lola ia na fai e scrutineers. Purpose tonu lava na scrutineers. Manatua le taimi la e fai faiga palota, la e valaau le number. La foi e vase i scrutineer. Omai loa scrutineer ma latou lola ia. Vase faatasi ma le matou lola, ia paleni lelei le matou lola ma lola scrutineers. Once they agree, kamata loa le faitauga o palota talai special, talai ia. E leai lava la se tagata e le i resitala, e i ai sana numera i luga o le lola. Seiloga e te resitala faatoa issue le number ia oe. Palota uma lava na, ia ana sau ai ia fai atu, ia totogi le lapisi, totogi le lapisi, and I mean invalid. Lau Afioga e faafefea i latou lea tau maua sa faaaogaina suafa i latou o lo o i totonu o toese o lo o talia latou faasalaga e fai faatino ai le palota? Se i toe saunoa mai le Mo i latou ia e faaaoga igoa o tagata o lo o tuli a latou faasalaga i toese, lea sa omai faaaoga e palota ai. Leai, I think o le case lena o le tagata sa resitala, ae le i faamaonia lana solitulafono. Ia, na aumai loa le aua e tapa e matou lipoti mai le Komesina o Leoleo tagata uma la e falepuipui. Tusa la e sau le mea lena, a o la ua uma le matou mataga i luga o matou master roll, la e convicted. Faamolemole lau Afioga i le Komesina, o la e fesilisili mai po o le a mea na e faaaoga ai fingerprints. E le faaaogaina. Seiloga e i ai se mea e atugalu ai le ofisa foi lele, ua faaaoga loa le fingerprint. I tua i fale palota? Tua i fale palota. O le EO lea na alu la e i ai masini na latou manaia. A na require foi e valaau, latou o fai fingerprint. O le 20 la lea ua invalid. Le 20. Le 20 lea ua invalid votes. Ia. O le na i ai se suesuega o ai latou? E leai, e leai se mea, pau lava le mea foi lele afai ua soli le Tulafono, e tatau ona molia. Ae leai, o check and balance lena o le system lea e i ai. O le mea sao lava, sa le tatau lava ona sue mai le tagata lea i le IT lea na amata ai lea i le tablet. Sa le tatau ona sue faavalevalea na, sau i le polling official faavalevalea, sau i le AEO faavalevalea. O mea la na lea e tupu ai mea ia. E le i faatonu atu e fai mea ia. Taimi lava na sau ai i i, siaki atu e le isi igoa, I'm sorry, e te le i resitala, toe foi i fafo. Mea la na lea e tilotilo ai, pe i ai se mea o tagata ia e masani i tagata ia, a i ai se mea faapena, molia i lalo o le Tulafono. O le toatolu uma la lena e le maua ni alauni ma ni faamanuiaga. Mea uma na e oo i ai Tupu. So Commissioner, i tulaga la pei ona e saunoa ai i le faaletonu o faatinoga o le galuega, does OEC bear responsibility i tulaga i ai le coordination lea ma le oversight i tulaga ia? And what do you I'm the plan to do? Commissioner, ou te bear ina responsibility o mea na, tagata na faatinoa le galuega, they were trained i le faatino le latou galuega, the do and the don'ts. So what do you plan to do to e toe aumai ai le confidence o tagata and mo le integrity o le ofisa. Ia, o le faafitauli lena, because e fai a latou, they are not fully employed i le OEC, as permanent employees, ae taavale ai le ofisa. E leai ma se isi o le ofisa nei o alu i tua e fai le faiga palota lea na fai. E leai ma se isi o tagata uma ia na hire mai. A o tagata foi, lea e faatuatuaina, they are public servants. E i ai mo taiala public servants, e i ai le code of conduct ma values. O values lava na e faaaoga, po o fea e faaaoga foi i pe a aumai i i. Ae a foi o se tulaga taua i lou tilotilo i le lumanai, atonu o le mea e tatau ona fai, e tatau ona ave se talosaga faamalosia ia Faauluuluga o Matagaluega e avea ma EO. Faamalosia foi ia mo deputy foi ma ACEO e avea ma AEO ma le tele o le faafitauli. Atonu o le mea lena e tilotilo i le lumanai. O le special votes ua lea le palota muamua lea lea ua fai uma i a special votes i fale palota. 430. O le isi lau matau lena i le palota lenei, tele o la outou galuega o le faavasegaina o special votes nei i le 430 pusa. Amata le taeao o le Aso Toonai e uma le taeao o le Aso Sa. O le a la se silasila, aua tasi lena mea lea na pei na toso e tele ai taimi i faigaluega a la outou augaluega, o le tau faavasegaga o pepa lea. O le a se silasila i ai mo le lumanai? E logo o lumanai ona ua e fesili mai, a o lea ua uma ou tilotilo i lumanai, masalo a tasi atu fale palota faapitoa lava e fai ai palota special totonu o itumalo e 51. Ia ona pau mai lea, o la ua 51 tatou pusa tatou tilotilo ai i lo le 431 lea na i ai. Ae o le ua uma ou tilotilo i le vaega lena, a o le fautuaga lena agai i luma, i le vaega lena. Lau Afioga. O lea na faapea mai o lea ua tuufaatasi ia vote a le pre-polling ma vote a le ma special vote. Ae sa lau Afioga? Ia, o luga le ia ni ka pre-poll ngā itumalo. Na lau Afioga i tatou feiloaiga mulimuli i le tulaga lea na oo mai ai i i nisi pre-poll e te tali mulimuli mai ai pe i ai se tulaga lea o le Tulafono aua lea pei e faalavelaveina ma soli Tulafono o Faiga Palota. O le a la sou finagalo ua e tagai i o Tulafono pe leai? Ia, ioe, o le mea nei, ua amata ona ou tatalo mai le Aso Sa, sau ai lava, ia ua mama la outou mai nei le taeao, ua ou faamagaloa. Faamagalo, e le ni mea foi lele. A na oo mai e faatino le matou galuega, le serious issue lena. E oo mai, o lea tapena matou mea tau faatulaga ma matou mea, Ia e se tama pe faasuaava pe a, ia atonu e sau fiafia mai, Ia ae, ia, leai, e leai se tulaga faapena, tatou uma. A na oo mai e faatino le galuega, that's a very serious issue. Ia, peitai, ia, ai na sau se tama e tau a sau, ia, ai na sau ma se matou meaai o lelei, ai se mea. Lau Afioga o le faapitoa lau Afioga, aua o lea e matauina i le palota lenei, o lea ua toe fai fale palota faapitoa mo le au palota mamao, aemaise o le tatou motu i Savaii. Ia. Timi e lua lea na faaaoga. Ia. Ua matua pāpāpipii le aso mulimuli o le faiga palota. Aua e silafia e lau Afioga, na aveese fale palota faapitoa nei i le Tulafono, a o lea na toe faafoi mai, ona o le alolofa i le taumalaga mamao o tagata i Savaii, le maua se pasi le oo e fai le palota. O le a se silasila i le lumanai, toe faaopoopo nisi fale faapitoa o le palota? E I think o le sa lelei lava le timi e pito i o. A le timi e pito mai pei o la wiki foi lele le o lea ua matou sa faasoa foi le matou pulega ma tilotilo foi le gym open tele. A mai le gym la le o le le masani fai siisii foi lele pito i o le tele foi lele e mafai ona i ai nofoa e alaala uma ai le atunuu. A o le faafitauli le gym e pito mai. Lea foi ua oo i ai le tilotilo i le vaega lena. A lea i fale tetele, a lea i fale o i Deer Park, fale tele lena, tasi lena fale tele, ia o le EFKS, tasi isi fale tele. E mafai ona o atu le atunuu ua laina uma nofoa e alaala lelei ai ma faasolosolo i luma. O le a la silasila i lau Afioga i le lumanai aua ua toe fai tatou fale palota faapitoa. Aua tasi lea o vaega sa ilitata i ai faiga palota talu ai, o le aumai o le faaiuga i Savaii, e malo le tagata la e fainuu i Savaii, ae aumai le faitauga alo, faitauga o pusa palota, fale palota faapitoa, ua malo atu i inei i le au palota atu lea i Savaii. O le tulaga la sa i ai, faapea ua saili atu e tagata ese ia e lesitala i inei le tofi o le itumalo i tagata la e nonofo i Savaii. O le mea lena na matua stringent ai lava le matou resitala. O nai tagata uma foi ia i inei, o tagata omai faigaluega ma o i latou aiga ma mea faapena. Ia, O le o le o le o le mea lena e manaia ai mo palota. A, ua e filifili lava latou. Taimi la lena o lea e pule ai tatou palota. A, i lana filifiliga. Ae o o le faamalosiga lena o le Tulafono lea na matou faia. A, o tagata na o tagata lea e aooga, faigaluega, ia a o la e lava e a o lea e matou taumafai se mea foi lea e faafaigofie. A, o le isi principle o mea nei o o palota, o le accessibility. A, ia access tagata uma. A, o a uma auala e taumafai le ofisa e fesoasoani i le access a tagata. Lea foi na tele lava complain i le 2021. A, i le tumu tumu le maua ni avanoa ai vaa. Ia lea fai e matou le mea fesoasoani i mea na. Na fai foi le special o i Savaii. Lea sa fai i ina i le hall foi lea a le Metotisi i Salelologa. A, a tilotilo foi la fai o tagata palota lea na nonofo i inei, toeitiiti lava 78,000. A, tagata palota lea i totonu, lea i Upolu ma Apolima ma Manono. Na o le 20 ma tupe, 21 pe 20 fia afe le tagata palota la e aumau i Savaii. A, so e taumafai lava e cater mo le, aemaise lava ia areas tetele nei i Faleata ma Vaimauga. A, e silafia foi o nofoaga ia lea e i ai eleele tumaoti. A, tele o tagata lea e alaala ai. Ae o lava latou ia, e o foi i tua, e ala ia, e o i tua. Ia, tatou uma lava. A, e faapena lava le soifuaga. Lau Afioga o lea ua uma lau... E le ma... Malo. Ia, faafetai mo le fautuaga, se i tilotilo i ai i lena mea. A o tagata uma ia i luga o le lola, tagata uma lava na ua complete latou le registration process. Le taimi lea e te alu atu ai i le tab lea e fai atu ai, a, lea e ta ai lou igoa, ta mai loa, la ua oso mai lau ata, oso uma mai lau profile. A o la e tilotilo atu le IT ia oe, tilotilo i ou foliga, a o la e tilotilo atu ia au, tilotilo i le ata po o... Ae faapena foi la le polling official, la e saofai ma le lola ata, la foi ua tilotilo ia i le ata ma tilotilo atu, a, e lua la tagata ia e verify ina tagata lea sa. A, mea la lena ou te le fiafia ai i le tele o faafitauli ia i le au polling officials, aua e faasea le atunuu ia au ma le ofisa, a o latou ia na faatinoa le galuega. A tau atu la sa mala au i tagata ia, i le taimi e fai ai lau faaiuga i tagata ia. A, ae o le fingerprinting lava lea na fai ina ia mafai ona maua se lola foi lele a foi e sao atoatoa. A, e le i aumaia mo le palota ma ko, a, na aumai ina ia tagata uma lava i luga o le lola, ua complete le process atoa, o documentation were in place. Ia, ua in place foi ma biometric, e fai ai fingerprint ma tuu le ata. A, ia pei o le faamalamalamaga lena vaega lena. Lau Afioga. Ia se i faauma mai pea au. Ia, o le galuega lena e nafa ma le Komesina Lagolago lea e faia faiga palota ma e o le tele lava issues ia e tulai mai, a, ia o le a handle uma e le matou pulega vaiaso pe a fai le matou briefing ma lau pulega. O le human error. Leai lava ma se faafitauli i le system. O le human error, ia tatou, e faapena le olaga. Ae pei ona ou fai atu, o lea e fai le matou briefing ma lau team i le aso fou, talanoa uma ai faafitauli ia e tulai mai, ia ona vaai foi lea i fofo o faafitauli ma fai ai faaiuga e tatau ona fai, ia ma le laasaga i luma mo, aua e te le iloa foi pe i ai ni by-election, and hopefully address uma mea na pe a tulai mai ni tatou by-election i le lumanai. Talosia e leai ni mea. Faitau maloia lea na maua ai. So se mea lava e tupu i tua, e le mafai ona le maua e oo mai loa i i. Mea na e ala ai ona fai le mea lea o le faapaleniga o loa, e maua uma ai. Na saunoa lau Afioga i tulaga lea ua manino e a foi e tilotilo ia tagata lea e faia palota i le aso. Ia, how come la ua mafai ai ona fai e tagata ia le vote i tagata ofisa ia le vote o tagata ia? Ma, e fesili mai atu e Felolo, e le o e Felolo na faia palota i tua. Are you sure it's a human Ia. It is the decision of the EO. Ia, leai, o le, ia, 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 it's a human being issue. Lau Afioga, o le faafitauli lea na tulai mai, e tupu mai tua fale palota. E faamoemoe le mea e taunuu mai i tua fale palota. Malie lava. O se 100% le talitonuga, o lea ua sao atoa ia faaiuga ma numera na aumai, lea ua i ai faataatiaga o faiga palota. Ua i ai. A ka a tou vaai foi i ai, e a isi numera na toe fesuiai atu. Laiti lava. Mea la na lea e pick up uma i le taimi lea e fai ai le official count. A ko, ma le isi foi mea e umi ai, seiloga ua agree uma scrutineers ma sukauva ma le matou ofisa, faatoa mafai ona talia se palota. Ae tou te vaai ai e alu lava le taimi faapenei, a i ai se mea taofi, discuss, seiloga ua agree. Ia aua la ia very, very or zero, se error o i ai i le numera lea ua i ai tatou palota. Fia manino lau Afioga, o le 20 invalid votes ia sa maua i le faitauga aloaia, e le o le 20 foi lea na palota muamua i le Leai, leai. O fai, o manino. O mamato saili uma, vaega na o tagata matutua uma. Na la faaaoga latou palota. Ioe. O le le faalogologo ai i le leitio ma mea faapena, e solomua bingo ae le faalogologo i faasalalauga, ioe. Ua manino, ua manino lau Afioga. Lau Afioga, o lea ua uma lau faiga palota tele. Malie. O le a se lagona na i ai i le galuega? Viia le alofa o le Alii. Malo. So uma. There have been allegations that one of the candidates, one of the groups, Ms. Suela and Warren was locked out. So there was complaints from people that wanted to vote for him, but they couldn't cast their vote because it was missing. E le i oo mai lava se complaint faapena. E le se mea faapena e oo mai. Ana oo foi se mea e maua i taimi foi lea e fai ai le official count mai. Le aso 2 o le vaiaso fou lea toe faafoi le poloaiga o le faiga palota i le Ao Mamalu o le Malo. Le a la le isi laasaga lea? Mo le fuafua e ave nei. Ua i ai se mea toe taofi umi ai, ua uma le galuega. Ma lea sa tou uma le official count aso Faraile. Lea ua uma le galuega, lea ua tapena mai faasalalauga a le official notice a matou i luga o mo le information a le public i le taunuuga o tatou faiga palota. Lea foi ua tapena loa le mea, la ua fesootai pe maua se avanoa i le Ao Mamalu o le Malo e toe oo atu ai e avatu le toe faafoi ai lana poloaiga. Lea foi foi ave nei. Lau Afioga na matauina i le Aso Toonai ina ua faavasega palota faapitoa, e i ai nisi o timi pusa na aumai e laitiiti numera la i totonu ae over ae ese numera la i le form. O le a la se fuafuaga a lau Afioga, faaaoga pea na palota? Ia, a foi fai atu o le error foi lena i tua i fale palota. Ia na amata le tatou pusa muamua lea na amata ai, pe ono ea le numera lea tusi mai ae over ma le, e over ma le 10 pepa la i totonu o le, Ia o faafitauli foi lena, ae ua pisi le mea ua galo ai faamaumau ia mea lea e tuu i totonu. Ae lea na tou silasila uma i ai. Ia o le tele foi o isi mea, e sese ia, e tatau ona tusi i luga o le tusi le itumalo la e palota ai. E sese le itumalo la e tusi i luga o o, e sese le, e eseese. Lea na ala ai ona talai e matou i tilotilo po o fea se tuusao i le pusa e tatau ona tuu i ai. Mamata e le o toe i ai se avanoa e toe momono ai se isi isi pepa e ova atu nai lo le numera lea sa tusi. Ia, ma le a tou silasila i tatou galuega sa fai i i, e leai se mea faaletonu. Le aufaigaluega la sa i o, lea tou silasila i ai. Lea foi sa i ai malu o le Malo sa i ai i sa silasila i ai. E leai, e leai se mea. Sa matau maua se fuainumera i latou e le i palota, pe i ai nisi e le i palota. Ia, e le mafai ona iloa le information lena i le taimi nei se i, o lea ua amata ona tapena le matou lipoti foi o le palota e ave i le Palemene pe a usu le Palemene ma faapena ona aumai uma ai le data. Ona lipoti, a foi lipoti o le palota lea na tea tausaga le 2021, o le taimi nei le mafiafia. Ituaiga mafiafia foi na lipoti lea la fai. E detail foi ia. E alu atu uma ai le ituaiga mea na e te manao ai, e alu atu foi ma le vaevaega foi o category o aso fanau foi le level o ranges o aso fanau o tagata foi lele fua ai palota mea faapena e iloa ai po o le a le age group le e a foi na palota, o le a le tele, o le a le laitiiti, e focus i ai. Se koe mai lau fesili ke maua lea. O lea ua maua e mafai ona i ai le avanoa o le SPP e ofi ai i le Palemene i se O, e le o se fesili lena tau mea palota foi na le o mea tau ia fesili sao lava la o le kalaka o le Maota o le tatau ona tali agai ai ituaiga fesili na. Lau Afioga, o lea ua maea ia faiga palota ma le faitauga aloaia. Matauina na o le toalima ia tamaitai lea ua mafai ona sao mai i le faiga palota. I le tusa ai ma Tulafono e tatau ona toaono. O i ai lau Afioga se faamaumauga o se sui tamaitai o tauvavala mai ona manuia i le 10% lea? Ia, taimi nei e te le i tilotilo i ai, a se uli faamolemole se i, o le a lava e taumafai e usitaia ia le iuga o faamasinoga ia na maea nei lea e faapea mai le Faamasino Sili ma le faaiuga, o le faaatoaga o se 10% lena faatoa fai atu pe a le ua kilia uma ua leai lava ma ni by elections ua uma uma ia faatoa activate loa le vaega lena. Ae ou te lagona e faigofie ona e calculate ina pe a e tilotilo i numera la i luga. Ia, o le tatou mafutaga i le matou vaega faasalalau e le gata i inei, a o e foi sa malaga mai fafo, lea ua maea le galuega foi o le faiga palota. O le a se silasila a lau Afioga, o ai e sa usitai, o ai e sa faatiga loto, a o ai e sa usitai lelei i faatonuga? Malo, faafetai. Ia leai, ou te lagona usitai uma lava outou. A faatulaga i le 1 i le 10, 10 uma lava outou. Pasi atoatoa. Pei se fesili e le i... Leai se o le taunuuga o le faiga palota lenei i lau experience. E i ai se fuafuaga i le lumanai pe a aulia loa lona malosi o le tolu e faasoasoa le toe soifua, e toe finagalo e toe faaauau, e te fiafia pe faaauau le auaunaga pe a tusa ai ma finagalo. Ia, tulaga lelei uma mea uma. O lau saunoaga pei a pei a faamavae ua uma le palota. Leai, o le tulaga lava ia i galuega, o lau faiga palota muamua lea, mea tau general election. Ae sa ou fai palota muamua mai le palota o le by election lea na tulai mai ai Lautimuia. Faatasi ai la ma by election e tolu foi lele o le au cowboy foi toatolu, lea na maua mai foi. Ia pei e laiti foi lea, a o le palota tele lea, palota, o le palota muamua lea. E to lau pulu o le aufaigaluega. Ia, o ai na faatonutonu? I le tele o faasea ia ma e leai se ma faaletonu, ae le lelei tatou galuega. Ou te tautino atu lava au i lau tilotilo i le aufaigaluega i le committee o le aufaigaluega, faafaigaluega, e leai se ma faaletonu. E oo foi la i la outou lekola ma le faafetai, aua o outou lea, faafetai foi i le TV 9, le TV 1, ia, aemaise foi ia outou uma lava, anyways. Ma outou uma lava, aua o le agaga lava lena. O le isi falau taua lea i mua a Tung Faatemokarasi, o matou foi e tolu lava falau a le Malo, le Faigamalo, ia, Palemene ma le Faamasinoga. A o le falau mulimuli la ma le falau taua, o le autusitala ma le faasalalau. E taua aua o outou e mataitu, o outou e check and balance o le Faigamalo, Palemene, Faamasinoga i matou galuega fai faapena. E taua ai la outou galuega. A outou silasila foi i le saolotoga lea na tuu atu ia outou, e saoloto lava, pau lava le mea lea na fai atu, Aua ne i puea se pepa palota ona e tulafono lava nei mea o palota e faalilolilo. Mea foi na e faalilolilo, o le tulafono faaauloa lena o nei mea o faiga palota. E lea foi na tatala le avanoa i le public e omai ai. Ia, lea na live lava tatou mea mai le Aso Gafua e tau i le aso ananafi. Ia, lea foi lava e matauina, ia, sa feusitai foi lava ma i Tulafono foi na tatou talanoa ai foi ma fai tatou MOU. Ia, e leai lava se mea e iso na atoatoa. E leai lava mea e upu a le atunuu foi lea, e leai se tautai atoa sona maa. E i ai lava le taimi e faaletonu ai. A o faaletonu na ia vave ona fofo, faaletonu na ia vave ona fai se fuafuaga. Ae lau lava molimau i le galuega, le galuega ia lea e faatino e le ofisa lenei i le deployment, ia, ma tapuaiga o le galuega fai tua ma le toe omai i totonu. Le omai la i totonu i i, na o tagata a le ofisa lenei lea na faatinoa. Ia, e foi le mea na fai mai le tagata ua pue le ata se scrutineer lea na nofonofo mai le pito la le ae ave i luga fai mai ua matou tagata faigaluega la e ofo mai le ofo le HRPP. A o le scrutineer tagata, o le scrutineer mai o i Faleata. I le taimi na foi. O ituaiga issues la faapena. Ia, sa ou faamoemoe lava e tali uso o outou, aua o outou lea sa i i foi lele. Tali atu e leai e sese lena mea. Ia, a o mea laiti e le ni mea tetele. A na ni mea tetele ua ou tali atu i ai. Na foi tou te vaai ou te le o tali atu ai i le tele o mea ia e fai mai. Aua e leai sana e tali atu i ai. O la e live atu mea e silasila i ai le atunuu. O lea foi tou te afifio mai tou te molimau i le galuega o lo o faatino. Ia, o lau lava foi fautuaga lena i tagata o lo o fai mai pei le vaega foi lea le le mafaufau lea e fai mai. Ia aua ne i toe faia, e le o lelei ma e le sao foi ia faamatalaga foi o lo o fai i galuega a le Ofisa nei. A foi ae o le agaga lava ia, ia lea ua uma, ua maea le tatou galuega, viia le Alii. A toe vaai foi i matou galuega e fai, e muamua lava fai tatou tatalo. E se mea tatou tatalo, e aumai le mafanafana o le Alii ia tatou mafaufau ma loto ma agaga, faatino ai a tatou galuega. Me mo le koe, ave ni avanoa mo le koe, lau faafetai foi ia te outou, faafetai tele mo le tatou ai. Talosia e feaveaveai ai pea le tatou mafutaga i tatou galuega fai, ae leai se mea fou, e faapea lava ua logo atu outou. Ou te lagona e le toe i ai lava se isi tatou feiloaiga e toe faia. Talosia e leai ni tatou by-elections e i ai, a i ai foi ua lalata mai, faapena foi ua toe valaau atu e toe fai le tatou feiloaiga. Ua uma le galuega a le Komesina o Faiga Palota, o le galuega lena e see atu i le Failautusi o le Maota Fono, e alaga lena matafaioi, a o le matou lava galuega, lesitala, palota, ia full stop loa. Malo lau Afioga. Malo. Tulou le suafa atu ia Tulou e momoli atu ai le matou faafetai tele. Ia, avea ia e fai ma sui o le matou vaega nei, Ofisa Faasalalau e momoli atu ai le faafetai tele i lau Afioga ma le Ofisa mamalu e tusa ai ma galuega tele sa faapea ona tatou feagai i le amataga o lenei foi faamoemoe. Ia, lea ua iu ma le manuia, momoli atu ai le matou faafetai. Masalo sau se taimi, ia, ona momoli atu lea o se ava aua foi tulaga pei ona i ai ia le pressure a lau Afioga, ia i tulaga pei ona i ai foi le tatou faamoemoe i le faiga palota. Ae faafetai tele, toe maua nisi avanoa se tele i le lumanai. Faafetai. Ia, mo le tatou te le faatauseina, faafetai foi mo le, o le upu lena pressure, o le 36 nei o tausaga o faigaluega i le Malo, faaauau lava. E leai lava ma se ioka e tasi a outou silasila i lau faiva, ua i ai se mea faaletonu o Sui Felolo ma lana galuega. Ia, ua pressure foi, ia ua ta masani i le pressure. Ioe, le upu a matou foi ia tama lakapi, follow sela, follow sela. Manuia tele lenei aso. Pue se aka. Ia, mai pue se aka. Ia, ma le aka. Ia, la, la, Ia, fai mai.